Астана велокомандасының спортшылары Австралияда жүр. Ертең жасыл құрлықта Down Under туры басталады. Алты кезеңнен тұратын көп күндік 2008 жылдан бері Pro Tour санатындағы жарыстар қатарына қосылды. Астана сапында осы турдың 2005 жылғы жеңімпазы Луис Леон Санчес бар. Испаниялық велоспортшы қазақстандық командаға енді қосылды. Жерлесіміз Руслан Леубаев пен голландық Ларс Бом және бельгиялық Лауренс де Вриз де Астана жейдесінен сынға түсіп жатыр. Итальяндықтар Дарио Катальда мен Давиде Малакарне Австралия тас жолында қазақстандық команданың намысын қорғайды. Кеше алғашқы қара жарыста неміс жігіті Марсель Кеттел жеңіске жетті. Астаналықтар арасынан Руслан Леубаев үздік нәтиже көрсетіп, мәре сызығын 21-ші болып кесті.